Resep bihun kuah, bahan-bahannya ada mie, telur, kol, bawang merah, bawang putih, seledri, dan daun bawang. Di sini aku udah potong kecil semuanya. Masukin minyak gorengnya. Di sini perbawangan aku campur sama garam ya, tujuannya biar agak keras ketika ditumis nanti. Lalu tumis perbawangan. Masukin daun bawang, kolnya, lalu kita aduk rata. Masukin air secukupnya, masukin telurnya, roiko, vitsin, bihunnya, tambahkan ladaku sedikit aja. Nah, di sini sesi terakhir aku masukin seledrinya. Masya Allah, aromanya udah keciuman banget dan menggugah selera. Selamat mencoba.